Шәара ижәбахьоума, мамзаргьы ишәаҳахьоума амультикқәа шыҟарҵо, мамзаргьы уи аус знапы алакыда? Шәааи, уажә уахь ҳамҩахыҵны еилаҳкаап. Асҭамыр Кәыҵниа ауадақәа руак аҟны аусура напы аиркуеит. Акомпиутертә графика ихы иархәаны иҭихуеит амультфильмқәа. Даараӡа иуадаҩуп амультфильмқәа раԥҵара, иумазароуп иара иашьашәалоу иӷәӷәоу атехника. Иара аамҭа кьаҿк иалагӡаны иузыҟаҵом, иауеит шықәсык иназынаԥшуа уадхаларгьы. Шаҟа еиӷьны иҟауҵарц иуҭаху, убри аҟара ирацәаны аамҭа гоит. Узхәаԥшуа асахьа, ауада аперсонаж дахьныҟәо, дахьцәажәо, абри мызки ҩымзи уадхалар ауеит минуҭктәи амультик. Урыстәыла раԥхьаӡа акәны амультфильмқәа аекранқәа рахь ицәырырго иалагеит 1906 шықәсазы. Иахьа амультипликациа зегьы еицырдыруа акоуп. Амультфильмқәа раԥхьаӡа иргылан ахәыҷқәа зегьы рзы ирҵагоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари акадр ҳазхәаԥшуа, ари шьҭа еизыго кадруп. Ари акадр аҿы шьҭа анимациагь ҟаҵоуп, ара аперсонажгьы нас ҟаҵоуп, ари нас аԥхьаҟа, ари ишәсырбо аԥхьаҟа, абри амультик аҿгьы схы сырхәар сҭахуп, аус адызулон, тест ҳасабла сахәаԥшуан, исылшо, исылымшо, иахьынӡа ибзиан иалҵуа. Амультфильм уи асахьақәа рыла ишьақәгылоуп, аперсонажцәа зынио ахҭысқәа рыӡбашьа аазырԥшуа, абзиеи ацәгьеи ҳзырбо усумҭоуп. Ахәыҷқәа зегь бзиа еицырбо амультфильмқәа рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп: Шрек, Агәыхьшәашәа, Мулан, Анастасиа, Алиса ассирқәа ртәылаҿы, Машеи Мышәи, Рапунцель уҳәа иҵегьы. Асҭамыр Кәыҵниа ҳазҭагылоу аамҭаз даҿуп амультфильм аизгара. Ихы иҭҳәааны афырхацәа хадақәа аԥиҵеит. Урҭ абжьы рхаҵара даҿуп. Аспецеффектқәа рыла амультфильм ирҩычоит. Аԥсуа поетцәа ражәабжьқәа, ражәеинраалақәа ирылхны амультфильмқәа цәажәо иҟаиҵоит. Ҳазҭало ашықәс азы Асҭамыр Кәыҵниа амультфильм «Абзиабаҩцәа» ҳзын аҭаҵәахқәа имоуп. Сгәы иаанагоит, урҭ ахәыҷқәа реиԥш аиҳабацәагьы азҿлымҳара шарҭо. Саманда Ҵәыџьба, Кәасҭа Ԥарлиа, «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәылазы».